Nā, kua whakapuarihia e Te Āti Awa tō rātou wharekai hou ki runga o Waimarae i Waitara. I tīmata te waihangatanga mai o taua whare i te marama o Hānuere i tērā tau, e whā miriona tāra te uara, hei aha kia pai anō ai tā te iwi manaaki i āna manuhiri tokomaha. I te whakapuaretanga a Hingarangi whakatā nei a Regan Paranihi kia tuhuri ake tātou. Tangi ana ngā pū tātara, tākina ana ngā karakia. Ao ake tēnei whare kaihau ki te ao mārama. Te wā e waka kapi ai tō tātou nei ware ka tangi au, ka tangi. Tēnei ata ka tangi tonu, ka tangi tonu ana ka kitea nei tō tātou nei, tō tātou nei ware, ahakoa e ware au, ko te mauri mai rano. Ko tā Anaru White, koinei te whakatinanatanga o te whakakitenga o ngā manawa piharau o te pā. I ahu mai te kaupapa nei, arā te whare hou, ko Tama Waeine, i ngā wawata, i ngā moemoeā o a kui mā, a koro mā. Ko te mana o te marae, nā, kai reira, kai Tama Waeine. Tahuna ai te ahi kōmau ki te pā o Te Kōhia, kia whakamānawa i te 17 o Maehe. Tērā te pakanga tuatahi o Waitara nei. Me te aha, hei tā tēnei kuia, he mea whakamana hoki tēnei wharekai i te tūranga o tama wahine i roto i te wā o te pakanga. Mai taua wā, muri noa atu ka tū te wahine ki te taha o te tāne, pakanga ngātahi ana ki a rātou. Nō te tau 1921 tū ai te wharekai tawhito ki konei. Ka mutu koinei te raukura ka tawharau i te tini a haere ake nei. He tino flash. Erangi, kua hāmama tērā whare He ao hou kei te haramai. Me he kura māhora te hōrapa o te kai ki roto o Tama Wahine, hei manaaki i tōna iti, i tōna rahi. Regan Paranihi, Te Karere.